This episode of English at Work podcast is brought to you by British Council Thailand. Let's get to it! This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กครับ สวัสดีค่ะบีค่ะและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยคุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standard. And before we start, please make sure to hit subscribe at our channel on YouTube. ชื่อช่องคือ The Standard Podcast นะครับโลโก้สีม่วงๆหาง่ายๆนะครับ And please also ring that notification bell. ใช่แล้วค่ะนอกจากจะกดซับอยากให้กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกเอพิโซดของเรา And if you find our podcast fun and useful, please like and share our content. Thank you. วันนี้เรากลับมาพร้อมกับบีเช่นเคยนะครับบี she's always here Hello. I'm not gonna let her go anywhere but also ครูคิด is back hi ครูคิด Hi there สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง well I think is it fair to speaking of this activity as one of the most tedious exhausting could be boring or like soul-sucking activity for like the employee at a company because I've heard that so many times and I used to be in one of those like soul-sucking meetings before. So today we are talking about meeting. So what kind of experience in the meeting situation have you guys had before? Well, I think I've been in meetings where I felt like we probably should not have had that meeting. In the first place? Yeah, where you go in and then you come out and everything is still a blur and nothing has been decided. There's no new information. You feel like it could have been an email instead of a meeting where you need to disrupt everybody's schedules. So yeah, I don't like meetings as well. Yeah. How about you, Kukit? Yeah, my situation might be slightly different. I've been in some meetings and maybe I haven't experienced I think there've been some boring meetings or maybe some non-relevant meetings, but mine have generally been okay. I think as teachers maybe we have to stick to a certain amount of time so we don't overrun too much. So maybe I think longest has been like an hour. I think that's it. Wow. I'm jealous. The longest meeting has been an for hour. For me anyway. I don't know about other places, but I've had meetings that ran for 4 hours. And with no breaks, then it was like, what is this? I've never experienced that, so I don't know if I could relate. So I've heard like too long, non-relevant, could have been an email, obviously. แล้วหลายๆครั้งว่าอาจจะแบบระหว่างที่คนกำลังผลัดกันพูดอยู่เราก็อาจจะคิดขึ้นมาในหัวว่า What am I doing here? Why am I even here? I have nothing to do with this like whatsoever. Why am I here? ทำไมเราถึงถูกเรียกเข้ามาที่ประชุมนี้เคยเจอไหมครับประชุมที่งงๆแบบทำไมเราต้องมาด้วยนะครับหรือว่าthis is going nowhere เหมือนกับที่บีบอกนั่นคือออกมาเสร็จปั๊บก็ยังไม่ได้บทสรุปยังไม่ได้โซลูชันแต่ละคนไม่รู้ว่าประชุมเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อก็มีหรือว่าwe're at this again. We've been talking about this like every Monday. Yeah, or it could be like we made a decision last week and the week before, but then somebody brings it up again because somehow they're not happy with that decision. So we need to go over stuff again. Yeah. So I think everybody, all of our listeners probably have had experience with bad meetings, right? But then today we're here to talk about how to make the meetings actually useful, right? Good experience to have. It could be because meeting could be a very powerful tool and a solution for many problems that we have. แต่ถ้าสมมติเกิดเราใช้การประชุมไม่เป็นมันจะเป็นสิ่งที่สูบวิญญาณของเราได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งอย่างที่เคยได้ยินมาว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเป็นคนที่ช่วยให้มีตติ้งเนี่ย
เป็นประสบการณ์ที่ดีขึ้นได้ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Meeting Facilitator เคยได้ยินไหมเขาไม่ยอมนี้ how you guys feel about this word and what kind of knowledge do you have about being a meeting facilitator Facilitate just help to help make it run smoother I guess and yeah verb to facilitate นั้น ก็แปลว่าช่วยหรือว่าทำให้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ facilitator ทำให้ meeting การประชุมง่ายขึ้น so is that basically what this person does I think so. I think they make the meeting run smoothly and to the intended agenda. I think that's what they do. So whatever it takes to get there, I think that's what the meeting facilitator would do in a meeting. Yeah. Like for example, setting some ground rules about what we do in this meeting, how long it will last, when are we going to have a break, who is the key decision maker. I think those are some basic things that a good meeting facilitator would establish in a meeting. เวลาคนอาจจะยังงงอยู่ว่าเฮ้ยมันต้องมีคนนี้ด้วยเหรอเพราะว่าแน่นอนเกือบทุกประชุมจะต้องมีประธานในที่ประชุมใช่ไหมครับใครนั่งหัวโต๊ะประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้คนนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นประธานก็ได้นะไม่นะหรือดีกว่านั้นไม่ควรจะเป็นประธานด้วยซ้ำไปมาดูกันดีกว่าว่า Meeting Facilitator ทำหน้าที่อะไรผ่านrole play หรือว่าmonologue ของเราในวันนี้นะครับแล้วเราจะมา discuss กันนะครับมาดูrole play ที่1เลยครับ Meeting Facilitator ในที่นี้คือคุณครูคิดนั่นเองนะครับ Hello everyone thank you for coming this meeting should take about 40 minutes max we only have 2 things on the agenda today.First up, Eric from marketing has ideas for the promotion plan to present, and he needs opinions on which one we should proceed with, so we need to decide on that. Second, we have to vote on the destination for the company outing in November. Jennifer from HR is going to take the lead on that, and since she's the one who did the research. And that's it. We'll be out here before 3:45, I think. Okay, shall we start?นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณได้ยินจาก Meeting Facilitator นะครับเขาทำอะไรบ้างครับปีตามจากบทสนทนานี้อย่างแรกเลยค่ะเขาเข้ามาแล้วบอกเลยว่า thank you for coming this meeting should take 40 minutes max เนาะฟังแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยใช่ฟังแล้วบิวว่าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าหรือว่าต้องเอาคอมมาแอบทำงานไปด้วย ซึ่งบิวว่าหลายๆคนน่าจะทำแน่เลยเหมือนเอาคอมหรือต้องสั่งข้าวไหมใช่หรือเดี๋ยวจะทันมีตติ้งอีกอันนึงไหมต้องเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาบอกก่อนเลยว่า40 นาที max ด้วยนะไม่เกิน40 นาทีค่ะคล้ายๆกับเป็นการสัญญาล่วงหน้าเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะครับแล้วก็บอกต่อไปว่า we only have 2 things on the agenda today that's good too so we have clear idea about what we'll be talking about right so we help each other keep track as well we know that there's 2 things so if we're already discussing the first one and it's like 35 minutes we know that we're in trouble you know so I think it helps to frame what the meeting will only take 40 minutes and we're going to be discussing 2 things todayแล้วเราก็ครูคิดก็แจกแจงให้ฟังเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างนอกจากบอกว่าเรื่องอะไรยังบอกด้วยว่าใครเกี่ยวข้องนะครับอันแรกก็คือ Eric from marketing มีไอเดียจะมาเสนอเรื่องการแผนโปรโมทแล้วเขาก็ต้องการให้เราช่วยตัดสินใจนะครับ so we need to make a decision on that อันนี้เป็นการบอกเลยว่า agenda แรกเราต้องตัดสินใจกันนะต้องช่วย Eric เนี่ยเลือกเลยว่าจะเอาแผนไหนนะครับนอกจากนั้นก็ move on ไปที่แผนที่2ก็คือwe need to vote on the destination for the company outing ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแผนที่2เนี่ยเราจะต้องมาโหวตกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีเนาะโดยที่บอกเลยว่า Jennifer from HR is going to take the lead on that คือชี้ไปเลยว่าเดี๋ยว Jennifer เนี่ยจะเป็นคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจนะคะรู้เลยว่าเดี๋ยวจะมีใครยืนขึ้นแล้วพรีเซนต์อะไรบ้างมันจะเห็นภาพของมีตติ้งโดยรวม so what they do is they clarify the goals of each meeting นะครับอย่างที่บีบอก1 agenda 2 เวลาที่มีตติ้งนี้จะรันมันไม่น่าจะเกินนี้ใครบ้างจะขึ้นมาทำอะไรบ้างนั่นคือบทบาทแรกของ Meeting Facilitator ที่สำคัญมากๆนะครับไปดูบทบาทที่2กันเลยครับThat's very interesting, John. You've made such a good point. Let's park your point and we can arrange another meeting later just to explore that.
But this time, let's stick to our old agenda since we've got so many decisions we have to make. ฟังดูมีความเด็ดเดี่ยวยังไงก็ไม่รู้นะ So what is she doing basically ครูคิด in this role play here She's just putting this person's idea on hold. In a nice way. Yeah, in a nice way. Yes. She's not saying that's not relevant. yeah well, what do you think might be happening before she like said this maybe it's not as relevant to what they want to get through today in the meeting, and perhaps she's just basically bringing everyone back to the real topic here. so important So yeah, so keep in with the time so we don't have a 4-hour meeting basically. แต่คุณจรในที่เนี้ยที่เป็นคนออกไอเดียต่างๆที่คุณบีก็บอกว่ามันก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะก็ไม่น่าจะรู้สึกแย่ so basically he wasn't shot down and he was like engaged with very nicely Yes from B นะ so what is very interesting here is how you said it like let's park your point so basically we park cars I guess Yes จอดรถใช่ไหมจอดรถใช่ไหมครับ park is it the same word here Yeah, it's the same word. But instead of parking your car, we're parking your point or parking what you just said. ก็คือจอด สิ่งที่เราพูดไปไว้ตรงนี้ก่อนจอดไว้ก่อนเอามันไปในลานจอดรถไว้ก่อนทิ้งมันไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมา pick it up again and come back to it another time. But ถ้าสมมุติเกิดเราจะพูดให้มันใจร้ายเราจะพูดว่าไง We can say that's not relevant. We're not here to discuss that today. I think it's the tone. I think it's definitely the tone. It's how you shoot the person down. เราไม่อยากพูดแบบนี้เนาะบรรยากาศในการประชุมจะเสียนะครับแล้วเราอยากจะ encourage ให้คนพูดและเสนอไอเดียนั่นแหละแต่ว่า there's a pleasant time right if we have already said before that we'll be discussing only 2 things today and it'll take only 40 minutesหน้าที่ของ Meeting Facilitator คือ make sure that really happens ใช่ไหมจะไม่มีประเด็น 3-4-5 งอกออกมาแล้วก็เราต้องจบภายใน40 นาทีให้ได้นะประมาณนี้นะครับพี่ว่า point ที่พี่ชอบสำหรับข้อนี้เพิ่มเติมแล้วกันค่ะพี่บีคือ what I like to do when I'm a meeting facilitator and I use this technique is not only do I say let's park your point but I make it a statement to like write it down. Like I actually pick up a piece of paper or like a post-it note. We always use post-it notes in my office. Write the point down and stick it up to like a wall where we call that wall like the parking wall when we have a meeting. Okay. Yeah, so I'll write your point down that was very interesting on a post-it note and I'll put it up on the board. So anytime that the topic or the conversation in a meeting kind of gets steered a little bit off like on a tangent, I would do that so that they feel that I'm not just saying that to pass, their point or just being nice, but I'll forget about it as soon as the meeting is over. Yeah, I actually write it down, put it up on the wall, and we do revisit it at the end of the meeting as well. ดีนะมันเห็นเลยว่าไม่ถูกลืมไปแน่นอนมันถูกแปะไว้ตรงนั้นแล้วนะครับ So that every point you kind of when in a meeting sometimes you run the risk of like being a little bit of a dictator if you're like a meeting facilitator right to be like that's a bad point you're wrong shut up because you just need listen to control you need to control the time the pressure is you need to control the time and also make sure that everybody is like saying and getting involved in the meeting but you don't want to ruin the atmosphere of a meeting because the worst thing that could happen in a meeting is nobody wants to say anything because they're afraid that what they say is not relevant to the agenda you're trying to or meet. Not cool enough exactly not accepted so when you allow the room for just throw it out and if it's not relevant that's my job to place it on the parking wall so I think that's what we do and it seems to really work in a meeting as well just a technique ประเด็นนี้ของบีดีมากครับความเก่งของ Meeting Facilitator ก็คือคุณต้องสามารถทั้ง control ทั้งสามารถยัง encourage ยังสามารถก่อให้เกิดความคิดที่แบบไหลออกมาจากทุกคนได้อยู่เหมือนกันนะครับมันเหมือนกับต้องทำ2 อย่างที่แย้งกันอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับไปที่กรณีที่3กันเลยนะครับนี่คืออีก1 บทบาทของ Meeting Facilitator ครับ
excuse me, I have a question. So if the client were willing to expand the cost, so we had more money to do this, what else could still be a limitation that keeps us from claiming the number one spot of the market? This time, maybe we can hear from the production team first, then followed by the IT team. So Chris, you're up, and Megan, you're next. So what did he just do now? I think he facilitated the discussion a little bit further, right? So maybe I'm imagining that what happened before this was maybe it could be like dead air, or maybe people are just like, okay, yeah, let's do that. So he's kind of expanding, the topic a little bit more. He sees that there's room for more discussion. So he throws in a question so that the team could maybe debate this question a little bit more. น่าสนใจเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยการประชุมสามารถจะแบบเมื่อกี้กำลังคึกคักอยู่เลยแล้วก็เริ่มแบบ like the wind started to die down a little bit and everybody started to like เงียบๆไปนะครับflow ของ creativity เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว Meeting Facilitator ก็สามารถจะเป็นคนที่สามารถแบบ up spirit ของทุกคนขึ้นมาได้โดยการโยนคำถามพวก what ifs ทั้งหลายใช่ไหมครับเฮ้ยแล้วถ้าสมมติเกิดเป็นแบบนี้ล่ะในกรณีนี้ก็คือแล้วเอางี้ถ้าเกิดเราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินล่ะสมมติลูกค้าแบบเอาไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ขอให้อันนี้เวิร์กนะครับไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินมันยังจะมีข้อจำกัดอื่นอีกไหมที่จะสามารถทำให้เราไม่เป็นที่หนึ่งก็เป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้ทุกคนแบบคิดแบบไม่ต้องมีผิดมีถูกก็ได้อาจจะเป็นแบบสมมุติที่ต่างขึ้นมาช่วยกันคิดซิประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างชอบก็คือ Meeting Facilitator จัดอันดับในการพูดให้เลย Do you like that actually that he kind of like okay you're first and then we want to hear from you too and stuff like that I think it depends on the culture of the team though, definitely. Like whether the team would feel okay or they would feel maybe a little bit like put on the spot to just come up with things right away. เพราะว่าเมื่อกี้ครูคิดไม่ได้แค่บอกว่าอยากฟังจากทีมไหนเนาะพี่บิ๊กบอกเลยว่าแบบ Chris it's you by the way and Megan it's you ดูมีความเหมือนบังคับนิดนึงว่าต้อง have something to say but maybe this could be a company that's very like quick and also everybody is like really willing to participate and has something to say as well ชอบคำว่า put on spot คำว่า put on spot ก็แปลว่าจู่ๆก็สาดสปอตไลท์ไปที่คนนี้เลยโดยที่ไม่บอกเขาล่วงหน้าไม่ให้เขาเตรียมตัวแล้วก็โอเค you're on ขึ้นไปเลยพูดเลยการ put on spot อาจจะทำให้หลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่คนที่ถนัดในเรื่องการลุกขึ้นยืนแล้วพูดได้เลยรู้สึกอึกอักแล้วก็อึดอัดแล้วก็อาจจะแบบเป็นบอกว่าดาบสองคมได้เหมือนกันนะครับแต่แอบคิดว่า facilitator คนนี้อาจจะเห็นว่าถ้าไม่บอกให้ใครพูดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครเดิมๆที่อาจจะแบบให้ไอเดียเยอะพูดเก่งอยู่แล้วในที่ประชุมเราก็จะได้ยินจากคนเดิมๆหน้าเดิมๆมากเกินไปละมั้งเขาก็เลยบอกว่าไหนลองฟังจากมุมของ IT ซิแล้วก็ฟังมุมของการตลาดด้วยประมาณนั้น That's what I was thinking Yeah I agree I think as a facilitator they the person really needs to know who's in the room and that's their job is to make sure that everybody is involved and if perhaps those people who he's chosen perhaps normally they are the ones who don't speak as much as the others so he wants to get them involved so by asking them to or being more specific or choosing them more specifically then he's getting them involved in the meeting and I think they'll that's his or her role so yes I totally agree and that means he does need to know as well who is in the meeting and to know their strengths and weaknesses. Yeah. I also imagine that maybe before this meeting, he has heard concerns from Chris and Megan specifically about this topic. Right. And so he's kind of helping the conversation steer it into this direction to like, let's talk about this side of the discussion where nobody's bringing up. So I think he has to, like you said, he has to know the room. The meeting facilitator has to know the room and also has to know, do homework before the meeting to know what concerns are people bringing in so that he knows when to bring up the point ใช่ไหมคะบางทีเราเข้าไปมีตติ้งเราแบบเหมือนจะเตรียมกันก่อนเนาะเราเรียกว่าเตรียมกันก่อนว่าแบบ
มันมี point นี้ว่ะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง bring it up ขึ้นมายังไงอะไรเงี้ยแต่มี point นี้ที่อยากพูด and then you run and tell the meeting facilitator this so that they keep it in mind that whenever there's an opportunity to steer the conversation in this direction I'll bring it up for you so perhaps in this scenario Chris and Megan are like waiting for an opportunity to like say something and now Chris has just shined the light to address a concern they may have had before the meeting เป็นประเด็นที่ดีจริงๆเป็นหนึ่งในวิธีในการร่วมงานไม่บอกว่าใช้เลยนะร่วมงานกับ Meeting Facilitator นะ I'll just add to that. I think from a general point of view, that's probably right. But also, if we're looking at it from a cultural point of view, so for example, if you're working in a culture that has hierarchy, for example, Megan and Chris here could be maybe juniors. But the facilitator knows that they've got a valid point to kind of bring to the table here. But because they're juniors and everybody else in the room are more senior, maybe they might be reluctant to speak out. So that's the facilitator can really help here bridge that, like break down those cultural barriers here or that hierarchical kind of barrier between juniors and seniors. So of course, that's exactly. Which brings us to the next role play here. It's kind of a bit relevant. Okay, let's hear it. Okay. Excellent job from both Chris and Megan. I love Mark's presentation earlier as well. I think we've learned a lot today. But before we move on to the next thing on the agenda, can we also hear from Rick? R&D and social media might not be involved directly at this early stage of the project, but maybe you have something to say now. I saw you made lots of notes. Please. นอกจากคริสกับเมแกนแล้วที่ Meeting Facilitator ช่วยฉายสปอตไลท์ไปนะครับไม่รู้แหละว่าเบื้องหลังแบบไปดีลกันมายังไงนะแต่นอกจากนั้นเธออาจจะเห็นในที่ประชุมเลยก็ได้ว่าเอ๊ะอาจจะยังมีอีกคนอื่นอีกนะที่ควรจะได้มีโอกาสพูดนะครับในที่นี้ริกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะลุกขึ้นพูดแต่ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาสนใจหรือว่าเขามีประเด็นเห็นแบบจดโน้ตแบบเป็นระวิงเลยทีเดียวก็ยังอุตส่าห์แบบเอ๊ะเราลองฟังคริสกันหน่อยไหมมีประเด็นอะไรอยากจะแชร์หรือเปล่าเพราะว่าโอเคR&D Social Media ของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่เกี่ยวในสเตจนี้กับโปรดักชันนี้แคมเปญนี้แต่ว่ามีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่านะก็เป็นวิธีการในการแบบแจกบทอย่างมีแบบ strategy ของ meeting ฟาคนนี้เหมือนกันนะAlright so they basically make sure to involve every single one in the meeting do you think everybody in the meeting should like talk is it necessary for every single one in the meeting to like say something It's so hard. I think it depends on the type of meeting. I think, that's one thing we also need to discuss is the agenda of the meeting. Sometimes it's like a meeting to inform. Like you need to town hall so that we have a big announcement and everybody needs to know this. But we're not opening the floor for any discussion. Like that's also an agenda. Like let's, announcement. Are you being a dictator there? Yeah, a little. Like no one talks. Just me and me only. And me only. You listen 4 hours. No, I think that is one type of like meeting. And then there are types of meetings where it's like let's say the agenda is like a creative brainstorm and then you want everybody in the room to participate or to have something to say because if you are sitting quietly in a brainstorm, maybe that could ruin the mood and like the ideation vibe of the team. So then that's going to be the type of meeting where I want everyone to pitch in somehow. So I think it depends on the type of agenda. I don't know. What do you guys think? Yeah, I agree. I think that's a good point, and the facilitator needs to know that, obviously. And I think they do. They have to be prepared. Like they have to do that preparation, so they can facilitate the meeting correctly. By asking the right people or deciding who needs and who doesn't need to be involved at what stage of the meeting as well. Okay. อย่างน้อยก็ไม่น่าจะเป็นการประชุมที่มีคนแบบ35คนเนาะ แล้วทุกคนพูดนี่อาจจะแบบเสร็จ 2 ทุ่มก็ได้นะครับเวลาขนาดนี้บ่าย 2เสร็จ 2 ทุ่มไม่ได้นะครับ Okay so let's move on to the last role play here right so this is where we end the meeting I think
All right, I think we've covered everything on the list. Great work, everyone. Okay, let me summarize. We all agree that Chris's idea, combined with Grace's, would make the best strategy for our new promotional campaign. So Eric will work in more detail to come up with the model, which we'll get to see by the end of next week. So we can put things in action by the 15th of July. ก็เป็นการสรุปสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทุกการประชุมควรต้องมีใช่ไหมครับหวีคือการสรุปว่าตกลงที่คุยมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเอาไงนะครับข้อสรุปคืออะไรอย่างน้อยเผื่อถ้าไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้เผื่อเข้ามานั่งแบบเงียบๆง่วงๆเนาะตอนสุดท้ายจะได้แบบอ๋อเมื่อกี้คุยตกลงกันอย่างนี้ไปหรอยังได้ประเด็นสำคัญที่สุดตายนะอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ครูคิดลงรายละเอียดค่อนข้างชัดมากเลยทีเดียวว่าตกลงใครทำอะไรในที่นี้สรุปโดยการเอาไอเดียของคริสกับเกรซมาผสมกันแล้วอันนี้คือดีที่สุดเลยนะเป็นการให้เครดิตด้วยนะครับเอริกจะต้องไป work more detail ไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วก็ at the end of next week ปลายสัปดาห์หน้าเราต้องเห็นโมเดลแล้วนะว่าจะยังไงเพื่อที่จะเริ่ม put things in action ก็คือสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นแล้วจุลายก็กรกฎาคมวันที่15 be super specific I think I really like that not only did he summarize the agreements that were made, but he also talks about the next steps, right? In the next step, this is what will happen. So that the meeting doesn't just end with, okay, but it's already like a preempt for what will happen next. So now you can think that, okay, we know what to look forward next week. We will probably have another meeting to discuss this action plan by Eric. Action plan is so important, right? Action plan ใครต้องไปทำอะไรต่อจากนี้เดินออกไปจากห้องนี้ใครต้องไปทำอะไรทุกคนต้องรู้นะครับในสเต็ปต่อไปเหมือนกับต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้เลยครับยังเป็นประชุมเดียวกันอยู่ Okay. As for the outing, we have made a decision of Phuket this year. Yay! Jennifer, wonderful presentation. Next Monday, we'll hear more about the team building activities. Jennifer emphasized that we should hear ideas from all the other employees too. Thank you everyone once again for taking time out of your busy schedules to be here today. And wow, look at that. We finished early too. 10 minutes. Whoa. Does that ever happen at all? Yeah. You know, a good meeting facilitator would overtime, like overschedule a little bit, right? I don't know. Are they? Maybe. Yeah. แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็จะเก่งมากเลย เราได้ทุกอย่างในเวลาที่น้อยกว่าที่คิดไว้นะครับในที่นี้ก็คือสรุปประเด็นที่2 agenda 2ที่เราตกลงกันไว้ว่าจะประชุมแล้วก็หาข้อสรุปให้ได้แล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าภูเก็ตนะทุกคนแล้วก็ action plan ครับต่อไปคือเจนนิเฟอร์นั้นนะครับนอกจากชมเชยแล้วว่าทำได้ดีมากก็คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับมาพร้อมรายละเอียดแล้วนะครับเราจะมี team building activity กันอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญย้ำประเด็นนี้ด้วยว่าเจนนิเฟอร์ยืนยันว่าเราไม่ควรคิดกันเองนะในหมู่แบบผู้บริหารนะครับควรจะต้องไปลองหาไอเดียจากพนักงานทุกคนด้วยว่าทุกคนอาจจะไม่ได้อยากเล่นกีฬาสีก็ได้ต้องไปถามเขาว่าตกลงอยากเล่นกีฬาสีหรือเปล่านะครับเราอาจจะคิดว่ากีฬาสีดีที่สุดแต่ไปถามหรือยังว่าคนที่เราจะพาไปเนี่ยเขาอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นในเอาติ้งครั้งนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประโยคนี้น่าจะเอาไปใช้กันได้นะคือ thank you for everyone once again for taking time out of your busy schedules to be here today ขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามีค่านั่นเองนะที่เราเคยได้ยินกันอย่างเงี้ยจากความยุ่งที่ทุกคนยุ่งมากอยู่แล้วในการมาประชุมในวันนี้นะครับAnd we finished early. Yeah, we finished early too. That's a greatest achievement. Yeah, I think it's a booster for people to feel like we finished early. Yeah, accomplishment unlocked. You make it sound like it happens once in a blue moon or something. It does for me. Yeah. Well, never for me actually. Okay, and we can do this part too. Okay, the minutes from today's meeting will be posted as of tomorrow morning. We'll meet again next Monday, okay? And please take all of your papers with you and make sure to throw out any garbage on your way out. Wow. What do you think about this part? So I think the facilitator is also the housekeeper. Yes? So he's basically doing the housekeeper's job as well. Make sure you take all your rubbish, please. Don't leave anything behind.
And I think it's like meetings manners, right? You clear the garbage a little bit so the housekeeper doesn't have to suffer too much. Yeah. And we've mentioned the minutes from today's meeting. So what is a minute? A meeting minute? It's like จดสรุปการประชุมค่ะเราก็ใช้คำว่ามินิทกันเนาะจริงๆแล้วในภาษาไทยก็ใช้คำว่ามันคือมินิทเดียวกันกับนาทีเลยใช่ไหมครับใช่แต่นั่นคือบันทึกการประชุมนะครับหรือว่าจดสรุปก็ได้นะครับมินิทของการประชุมนี้จะถูกโพสต์พรุ่งนี้เช้าที่ไหนก็ตามที่รู้กันนะครับพรุ่งนี้เช้าก็มีการบอกด้วยว่าถ้าเกิดสมมติอยากได้รายละเอียดอยากจะกลับไปทบทวนสิ่งที่เราได้คุยกันตามไปอ่านตรงนั้นได้นะครับแล้วก็นัดหมายเรียบร้อยว่า next Monday ใช่จันทร์หน้ากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง back again another session so I think this is like the weekly thing weekly thing แล้วก็อย่างที่ครูคิดบอกครับ make sure ด้วยว่าทุกคนแบบอย่าทิ้งขยะไว้นะทุกคนดูไม่ดีนะเก็บขยะออกไปด้วยเปเปอร์ทั้งหลายที่เอาแบบปริ้นกันมาเป็นแบบ10แผ่นเนี่ยเก็บกลับไปให้หมดเอาไปรีไซเคิลอะไรก็ตามทีนะครับก็ดูมีความเป็นคุณแม่บ้านพ่อบ้านนิดนึงนะครับนั่นก็คือหน้าที่บทบาทนะครับที่หลายๆคนหลายๆทีมหลายๆองค์กรอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้ามีคนนี้อยู่แล้วคนนี้ทำหน้าที่ได้ดีประชุมจะมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ Meeting Facilitator ทำได้แก่ข้อที่1ครับ they clarify the goals of each meeting คือชัดๆเลยว่าวาระคืออะไรบ้างนะครับอันที่2ครับบีครับ They control proceedings and steer focus and activity ก็หมายถึงว่าเป็นคนควบคุมการดำเนินไปเนาะของแต่ละการประชุมนะครับว่าใครต้องทำอะไรบ้างมีใครนอกเรื่องหรือเปล่าจัดการยังไงกับไอเดียที่นอกเรื่องเอาไปพักไว้ตรงนี้นะประมาณนั้นนะครับข้อ3ครับครูคิดครับ They facilitate discussion so what does it mean So they make sure people are talking.Right? The right people are talking. Make sure they answer the right people are talking. The right people are talking and the right people who shouldn't be talking. Just stop talking now. So they ask questions to keep the conversation going. They know when to ask questions, when to make decisions, when to remind people of the time. So they facilitate the proceedings of the discussion. ข้อที่4 of course they involve at least try to involve everyone in the meeting ก็หมายถึงว่าคนที่เงียบๆซึมๆอยู่เขาอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าเพราะจริงๆถ้าสมมติเกิดเขามาอยู่ในประชุมเนี้ยเขาก็ควรจะต้องมีบทบาทบางอย่างที่ต้อง contribute เขาต้องพูดเขาต้องเสนอแต่ว่าทำไมเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับก็พยายามจะ involve ให้ทุกคนมีโอกาสได้พูดแล้วก็ข้อที่5ครับThey capture or summarize action points that have been agreed and reflect back to the group and lead decision ก็คือทบทวนครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกพูดไปแล้วก็ตกลงกันนะครับในที่ประชุมช่วยสรุปขมวดจบแล้วก็ reflect back ให้ทุกคนพูดให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อดูว่ามีใครทำหน้าหรือเปล่าทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ action plan หรือว่า action points นะครับใครต้องไปทำอะไรหลังจากนี้ให้ชัดๆไปเลยนะครับนั่นก็คือ5บทบาทโดยรวมๆของคนที่เป็น meeting facilitator ถ้ายังไม่เคยมีคนนี้ในที่ประชุมลองหาดูนะครับว่าใครที่สามารถจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้อาจจะไม่ใช่คนที่แก่ที่สุดอาวุโสที่สุดก็ได้นะไม่ควรเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยนะคะพี่บิ๊กครับ from learning ละกันรู้สึกว่าจริงๆ meeting facilitator เป็นบทบาทที่ต่างกับhead หรือคนที่ตัดสินใจหลักละกันค่ะบีเห็นแต่บางทีก็เห็นการรวมกันนะพี่บิ๊กเหมือนเป็น1 role 1 คนแต่รู้สึกว่า it doesn't need to be it could be 2 separate people with clear roles so one is a meeting facilitator to make sure everything we need to discuss gets discussed another one just focus on like I need to say left or right I need to say yes or no is also another role คือถ้าเกิดการประชุมมันเหมือนเป็นรายการหนึ่งถ้าจะเรียกได้ว่าคนนี้เป็นพิธีกรประมาณนั้นเนาะคือแจกบทบาทสรุปนะครับแล้วก็ดำเนินรายการตรงนี้ให้มันจบตามเวลาแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคนที่เป็นพิธีกรอาจจะไม่ใช่แบบstar of the show ก็ได้อาจจะไม่ใช่แขกรับเชิญที่ดังที่สุดอาจจะไม่ใช่ผู้บริหารที่แบบใหญ่ที่สุดนั่งเก้าอี้หัวโต๊ะก็ได้นะเพราะฉะนั้นลองดูสิครับว่าบทบาทนี้อาจจะเป็นบทบาทที่คุณ
คุณเนี่ยสามารถเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าคนคนนี้จะช่วยมากๆเลยนะกับคุณจะมีประโยชน์มากต่อองค์กรแล้วถ้าเกิดคุณทำได้เนี่ยโอ้โหคุณจะช่วยชีวิตของอีกหลายคนไว้ได้ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เขาถูกสู่วิญญาณในการประชุมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็นั่นคือ is that everything yeah okay yeah were you facilitating that no actually I'm not very good at that at all okay but that concludes our episode for today เกี่ยวกับ Meeting Facilitator ครับเดี๋ยวเราอยากได้ความเห็นเหมือนกันนะครับมีใครที่เคยแบบสัมผัสประสบการณ์ของการเป็น Meeting Facilitator หรือว่าอยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอาจจะมีบทบาทอื่นๆที่คุณคิดว่ามันสำคัญคุณอาจจะเคยทำเองคุณอาจจะเคยเห็นคนที่เก่งมากๆเขาทำแชร์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้หรือว่าเอาไปโพสต์แบ่งกันได้นะครับที่Facebook Group ของเราภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์นั่นเองนะครับแล้วก็เอพิโซดนี้เราขอบคุณมากๆสำหรับครูคิดครับครูคิดอยู่กับเรารวมแล้วทั้งหมด5เอพิโซดนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์มาแชร์นะครับแล้วก็นอกจากความรู้เรื่องการทำงานหรือว่าrelationship communication ยังจะมีเรื่องของภาษาที่ครูคิดเอามาฝากให้กับเราขอบคุณมากๆ thank you so much for all your contribution thank you very much welcome อย่างที่เราเคยออกตัวไปนะครับคุณผู้ฟังครับผมกับบีเราไม่ใช่อาจารย์ภาษานะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังคนไหนอยากเรียนอย่างจริงจังกับอาจารย์เจ้าของภาษาจริงๆเราก็มีตัวเลือกให้จากผู้สนับสนุนของเราในเอพิโซดนี้ซึ่งก็คือ British Council Thailand นั่นเองครับ so if you want to get better at English and you know exactly what you want so you're not going to waste your time going through other lessons that you know you're not going to use in real life, right? Like what we're doing here on English at Work podcast. For example, you want to get good at English just for work, right? So if you have a very specific goal, this class from British Council can help you so much. It's called My Class Boost, and it's just the way it sounds. My class is designed just for you. That means you can pick and choose your own lessons, but of course with the help from the experienced professional native teachers. It's interactive, it's super flexible. You'll have a real conversation with the natives who know exactly how to help you improve in the way that would suit your needs. Plus, you can use the app specially designed to help you with the lessons too. So if you're interested and feel like this is a class for you, just follow the link that we put in the description below for more information. And that's My Class Boost from British Council Thailand. And that concludes our show for today. We hope it can help you with the problems you might have. And thank you so much for joining us ไม่ว่าจะติดตามฟังกันทางไหนก็ตาม Spotify, Apple Podcast หรือ Podcast Player ที่คุณชอบขอบคุณมากๆนะคะ And also if you're listening on the Standard Podcast YouTube channel, please hit the subscribe button and ring the bell for notification. Yes, so you never miss our content. และถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพอะไรก็ได้ถามมาได้เลยนะครับ Just write down your questions in the comment section below. หรือจะไปเขียนโพสต์ไว้ที่ Facebook Group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดี Podcast ก็ได้เช่นกัน Alright, that's it for today. We're out of here. วันนี้ผมและบีลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้านะครับ Until then, take care. Have a great day at work. สวัสดีค่ะ Bye bye. The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.